Clase día 15. Excepciones de los sonidos largos. En la clase anterior os expliqué la función de los sonidos largos, pero en ello hay unas excepciones. Primero es la palabra onesan. Su combinación es la sílaba de la columna E con la vocal E. Esta es la única palabra que la vocal E se actúa de sonido largo. Segunda es que existen unas palabras que la vocal O se actúa como el sonido largo con la combinación de las sílabas de la columna O. Por ejemplo, toi, oi, oki, kori, okami, toru, etc.